Gua bantuin duduk, Abah. Biar calon mantu aja yang megangin. Bak, Hah? pispotnya ketinggalan. Yadi. Masa tempat pispot? Tempat abah muntah ini. Pak, Pak, Pak. Duduk, Pak. Duduk. Duduk. Hah? Duduk. Yang kemarin juga masih berdarah. Ini Abah. Ini minta Mana? Ini bukan adek gua. Siapa? Paman. Mas Ayu, sini kita dudukan dikit dah. Namanya kita di kampung, ini di sawah. Ini kan saya Si A. AA. Hah? Mau ngomong apaan? Ya, gue merinding gue jadinya. Enggak, AA kesini tujuannya pengen mau ngasih tahu sama kamu. Ya, AA kan udah bosen nih miskin. AA pengen merantau ke Jakarta. Kalau bisa Jakartanya tuh jangan jauh-jauh ya. Ya yang deket ya. Ceritanya sampai sedih dong, kan kita mau pisah. Kalau bisa sih. Kenapa sih Am bisa ke Jakarta? Di sini kan juga bisa. Ya itu kan kamu kan pengen sekali seperti artis-artis Hollywood. Iya sih, A. Yang bisa punya anting 6 di kuping. Iya. Iya kan? Heeh. Pengen punya mobil ya. Iya, rodanya 5 gitu, A. Lu cakep bego lu. Mobil rodanya 5. Rodanya 7. Kalau kan pengen Nangis. Setiap AA ngelihat di poster Jakarta, kayaknya enak, hidupnya tentram, rame dengan keistimewaan dan ke apa sih gua ngomongnya ya? Aduh, sawahnya becek banget ya. Nah. Lagi, Pak. Masa anak nginjek pantat ente? Bibir dikulum, tanda lagi makan pisang Lampung. Assalamualaikum wahai orang kampung. Tenang, AA bales ya. Metik daun salam. Cie, hah? Bakal nyambel. Metik daun salam tanda tak punya uang. Waalaikumsalam, wahai beruang. Ya Daus. Ya Yadi. Ya Daus. Ya setan. Ya Daus. Ente masih ingat sama Ana? Ingat dong, ini Ane baru ngomong-ngomong nih sama Harim. Ya Jamilah. Jamilah. Apa Jamilah, Jamilah? Mas Ayu, Jamilah. Al-Lughatul Arabiyah. Ini binatang sirkus. Jamilah, ente jangan ngatain Ana begitu. Ini teman abang. Kenalin, kenalin, kenalin. Ini teman abang, abang pengen ke Jakarta gara-gara dia nih. Kenalin, kenalin. Nama Ana. Hah? Jangan takut. Ana bukan najis muhalazo. Hah, ya. Yadi bin Alimuddin bin Ikan Asin. Kalau panggilan pendeknya apa? Asin. Ya Yadi dong. Ya. Dari Jakarta. Min. Emang Ana mau ngajak. Kan kita udah janjian. Bagaimana Daus? Jadi saya udah pamit sama Ya, mau ke Jakarta. Ana ngeles. Pasti mau cari cewek. Cewek Jakarta kan cantik-cantik. Nah, lupa lagi sama di kampung. Tadi dulu ulang lagi kata-katanya ke ini sama ketawa ke Saru. Ayo lagi, ulang lagi. Kamu kenapa tadi nggak mau ke Jakarta gini-gini gitu tadi? Ulang lagi, ulang lagi. Hah? Iya, atau istri. Waduh, gedung bertingkat. Ana punya. Maksudnya punya lu tuh? Tinggal gambar doang ana mah. Kalau ana di sana terkenal orang dermawan. Wah. Ana lagi naik mobil nih. Iya. Ada orang minta duit, ana kasih. Wah, berarti lu baik hati. Ah, dia kenek bego. Iya. Kemana-mana ana ganti supir. Heeh. Mobilnya ganti-ganti, ada yang 72 kebon jeruk bak bulus. Mobilnya berarti banyak. Banyak. Be, mobil ana di sana pintunya merah. Dalamnya kuning. Nggak tahu siapa yang naruhin situ ya. Mobil apaan emang? Ya, mobil ambulan. Tuh, Aa juga pengen lihat oh kayak gini rambutnya. Panjangin rambut di sana lagi ngetren begitu. Keren ya. Tapi Ini ya, ntar akan ini lagi ketemu sama cewek-cewek di sana, ntar lupa main di kampung. Mas Ayu sayang. Kapan lagi gua ngomong sayang kalau sekarang? Dia pakai sumpeh. Saya enggak. Mas Ayu, ya sayang. Gua kapan ngomongnya sama dia? Iya. Itu ya, ini pacar gua, ini satu gua kayak merasa berat nih gua ninggalin dia. Masalahnya ya lu lihat aja tuh dari samping aja lihat. Lu nggak usah khawatir. Di sana cewek-cewek kota. Tuh kan? Enggak. Rambut aneh. Cewek-cewek kota di sono dia mau jelasin cewek-cewek kota di sono pada melahirkan juga. Sama yang di desa. Ya. Bukan itu. Apa? Lu mau model apa? Semuanya serba ada. Model yang begini? Ah, nggak boleh main sama dia, dia orangnya aneh gitu. Ih, ih, tuh lihat gayanya aja begitu. Kayak makhluk apa? Ya Jamila. Mas Ayu Jamila, Mas Ayu Jamila. Halo katul Arabi ya, Jamila itu cantik montok. Ya, Abah bantuin Abah. Eh? Abah bantuin duduk Abah. Biar calon mantu aja yang megangin. Abah, Hah? pispotnya ketinggalan. Yadi, masa tempat pispot? Tempat Abah muntah ini. Pak, Pak, Pak. Duduk, Pak. Duduk. Duduk. Hah? Duduk. Yang kemarin juga masih berdarah. Ini Abah. Ini minta tolong Abah. Ngapa, Abah? Itu kebo ngamuk. Kebo di rumah ngamuk, Daud. Ngamuk minta kawin. Ya Abah kenapa nggak kawinin aja? Aduh. Juga cocok deh. Tuh, tolong. Ya, Yadi. Iya, iya. Ya. Ini ngomong-ngomong pada kemana nih? Rapi bener ini. Ah, anak mau berangkat lagi ke kota. Ngajak Daus, Bang. Daus. Saya juga mau pamit sekalian, Abah. Besok saya mau pergi pulang ke pulang. Saya mau berangkat ke Jakarta. Mau berangkat Jakarta? Mau merantau. Kan Abah Iya. belum berangkat, cuci tangan terlebih dahulu. Ya. Cuci Saya tangan, baru baca Allahumma lakasumtu. Sumpah puasa, bego. Daus, Ya, Bah. bener lo mau pengen ke Jakarta? Mau ngadu nasib. Pengen ke kota? Bener, Bah. Abah mau pesan sini. Iya, Bah. Kebetulan ada pesan-pesan buat orang kampung, ya. Ya. Iya, iya. Kalau sampai di sana, bilang sama orang kota sana, ya. Jangan cuma nyuruh orang desa untuk hemat listrik. Sementara yang di sono pada boros-boros sama listrik. Bah, kita mah bukannya hemat listrik lagi. Kita kan emang nggak punya listrik. Itu. Abah mah seneng di sini, nggak ada masalah. BBM naik nggak masalah buat Abah. Abah kan nggak punya mobil. Anaknya kebo. Makanya aku ingin ke Jakarta, pengen mengadu nasib. Kali aja kita jadi orang kaya, Abah. Ya udah. Mohon doa restu, Abah. Masya. Mudah-mudahan, Abah, anakmu menjadi orang, Abah. Ya, mohon doa. Ya kenapa? Ngamuk. Hah? Cepet kebonnya ngamuk. Abah, kebo ngamuk. Ya, Di, tolongin Ane yuk. Tolongin Ane ini kebo ngamuk. Ente kan bisa jinakinnya. Yuk. Neng, udahlah. Kalau misalnya masih naksir sama Daus, sama anak saya, nggak usah takut, itu cetakan bapak. Mau Daus kayak macam apa, ntar bapak bikinin lagi. Iya, Tenang aja. iya sih Pak, tapi kan.